Ani je phai manjak phainai ang puila swkang chini hani bubagra Tripura Motha hwnwi chini bwskang phai bacha phaiwi chwngno twi dului chini manthaino chini odhikarno nanai hwnwi chwngno twi dul phainai ang bubagrano puila paiphlaimung kwrwi. Tini ni hai salo ang bono khulumung yapharo. Tei bo ani khulumung hamjakmung yapharo. Chini sara Tripura rajyoni tabukni sinmiya ang malai phaimani 1967 son theke tini homchang twi hani bangwi thwi ronai, khaklwk guli yachaknai samung tang phainai. Tabuk bo chini bubagrani khoroksa sengkrak hwnwi tabuk bo tongkho chini Tripura Mothani bubagra chongwi nahorwi tongmani gandao. Tiri Bijoy Kumar Rangkhol, Tripura Mothani President. Bono bang jottoni palni wngwi, Mothani wngwi, TWF ni wngwi, ani bektong tei bono khulumma hamjakmung yapharo. Bo ayuk kolok khe teibo kaham khlaiwi, chwngno twi dului bubagrano logi rwui tonglangthung hwnwi ang khulumma yapharjao. Teibo ang yapharo bisini bisingono chini bubagrani twi dului tongmung bai 13 jon Bidhan Sabha o tini birodhi dol neta khlaiwi chini bubagra achuk rwmani borok ani khachuksa birodhi dol neta Animesh Debbarmano bani paiphlaimung kwrwi ani hamjakmung khachuksa Animeshno bani hamjakmung yapharo. Tei ang yapharo chini Tripurani Motha, Tripura Mothani wngwi bubagra twi dului tongmani tini ADC jara EM, CM, member tongnairokno bo ani khakchangma hamjakmung yapharo. Tei chini MLA tongnairok Bidhan Sabha chini dophani wngwi chini Greater Tipraland ni bagwi je kok chirikhok sai tongnairok Bidhan Sabha mwchang rwui borokno bo ani khakchangma hamjakmung yapharo. Tei yapharo ang chini TWF buma bodol wngwi chini president khlai achuk tabuk bo tongo, tak bortoman bo Bidhan Sabha chini MLA Swapna Debbarma. Ang bono bo haino ani khakchangma hamjakmung yapharwi. Tei bo yaphar ani TWF Bwrwi Motha hani bangwi tabuk bo thwi rw khe thwi rwnai, bubagrano logi rwui tongnai hwnwi je phai manjak phainani Central Executive Body ang mung khuliya. Oro jotono achukjak nohorwi tongo ani bukhuk songno. Hathai thaisini twibo buksini mwchang rwui, buphang waphang, toksa tokmwlwi, gwdal rwi mwchang rwui, hathai thaisini buphang waphang, bubar bai mwchang rwui, toksa tokmwlwi khorang bai, kukila khorang bai khlai mwchang rwi tong tini. Chini Tripura hao tabuk bono nijini kamung chwngmano twi mwchang rwi, je bukhuk song ani buma bodol song phainai rwno jotto sai ang ani khakchangma hamjakmung paiphlai ang yapharo. Tei yapharo oro je phainai ani manjak phainai Tripura Mothani, YTF ni, TSN ni jotto phainai rok ani takhuk songno hano hamjagwi, dophano hamjagwi, satung hiya, watwi hiya, tini nokni samungno yakarwi phai oro. Omo bo kaisa chuba, chuba twmano ho, silai twiwi, da twiwi, thang bachai bulai toklai bono chuba hwnya. Oro je tini Chini bubagra phai sopaikha, chwng jotono kisa bachalaina. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Chini bubagra tini second chini bubagra lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long Long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Jotono no hambai. Tini chini oro chini hani nokphang bubagra chwngno twi duli tongnai phai sok phaikha. Hai nwng bubagrano ang joto nwng ang khulumwi yapharjao. Tini khe hai buphang waphang toksa tomlwi pwngrwi mwchangrok tini chini bwrwirok sakni kamung chumung twi je mwchangrwi oro achuk phaikha hani bangwi hwnwi. Bo mwchangrokni borok phaiya kamung chumung twiwi. Borok phaiwi Tripura hani wngwi, Tripura sani wngwi samung tang thangnai mwchangrok hi borok phaimani se swmai tangwi. Takhuk bukhukrok, ano nirok tini chini bubagra ano TWM ni advisor chairperson khlai rwmani siya, boni se asibad. Tini nirok ano bubagra chini joro phainairok Tripura sarok ano joro kok thaisa thaini sani sujuk rwjakma bai. Ang mone khlaio, ang asao, ang oroni hao Tripura hao khoroksa achaimani ang sarthok wngkha hwnwi. Takhuk bukhukrok, ang ainjibi ya, burdijibi ya, gyani ya, ang rajnitibid ya, ang Hindi bo maya, English bo maya, kono kisu maya, ang Kokborok ani amani kokno sasa ang poriskar suddho khe sai norokno khna rwjakmaya. Hai phano tini ang kisisa kok sai thangna nangsinai, ang je oroni tini ei boyoso tao phano nirokni thani bachawi kok sani sujuk manwi belai ang khakchangma mano. Bubagrano khulumo. Ang o boyoso ani protigya tong kaisa. Ang chwrai phoro 10-11 bosor nukha. Rayoti hwnwi Tripura hao. Wansa toboi burung burung rupichi. Aroni je Musulman tongnairokno nok takhragwi okharwi rohoru, gari gari sukdai roho military tobogwi nukha. Boroni musuk pun takhono je refugee phainairok borok tlang thango, a borokno okharwi ang refugee daphai nukha. Aphuru ang chwrai, hai phano ang uansukha, tamoni omo kwlai. Joro Musulman rok bai chwrai phoro ching ching tongmani, borok bwlai no rwkhlai horjao, ar phatani borok phai haphai, omo tamo kwlai. Ang aphuru chini uansuk phaimani. Takhukrok, ang kok kwbang logroi sani naiya. Chini bubagra tongo, chini babu soro jotono tongo, borok kok kaham kaham borok thike khwnanai, aswkni kok ang sani muchung. Ani takhuk bukhuksong, omoni ses chini chwbaya, omoni ses chini andolon ya, chini oroni o, e house o, e hall o, e prothom tini Tripura Mothani wngwi achuklaimani panda oro tini swmai tang thangbai je di hang kobokjao. Toma hwnmale, kebo pod ni bangwi norok asai ta phaiya nai hang khaka o, kebo chair ni bang phaiya nai hang khaka o. Toma hwnkhe bubagra naharwi je chini poriborti chwrairokni bangwi, bobisot ni bangwi, bahai khe porjonmo ni borok ni bobisot ni khlai khlai thangmanai, bono asawi norok phainai ang khaka jao. Ani buma borok rok, nirok oron swmai tang thangbai jani, chwngno o chini nukhungo aichuk bachawi thapla khibiwi maitwk kasla hugwi twi gola swpwngwi maitwk boksawi chati satrai sogwi. Bwsaino, buphano, bwsano maichuchugwi mai misung rohoru. Hakhe khai phaiwi tini ani buma bodolok thik tak bahaino. Ani buma song aswk kebo ta tongsini jorao. Chini jora bubagra bachajak, bubagra phaijak, chini jorano bo narwk tong, narwk bo thanai. Bono chwng loge ma rwnai tini, bono pha ma rwnai, ani buma song khe bo achuk ta tongbai jadi. Tini chwng nukha, chini bwrwini shokti komya. Nukha na jotono ang kok kisa tisai ma tisa sinai. 1980 jon juner dangai jara oro boyosko tongnairok ani ama takhuk bukhuk sorok kebo poknaya kebo buli ta thanglangthung. 80 joner juner dangao tabok porjonto aphuru achaiyarok tongjana hwnwi ang kha kao. Bono kisa kisa kok sawi thang ang chesta khainai. Aphuru tamo wngkha? Jotono sio, achukjak chini kwthang Bijoy Rangkhol president tongjago. Chini kwthang tongjago tabok ex EM Chandrodoi Rupini, 1967 son theke borok johon TSF jonmo nao aphuru thekeni bo tong, tabok bo achukjak kwthang tongo. Bo sio 80 sonje juner dangai sabo bo tamo wng thangkha. Je oro jara boyosko senior tongnai rok, borok jotoni sio 80 sonje juner danga tamo wngkha. Sukolpito babe Congress 30 bosor sasonni pore Congress song tamo khlaiya 30 bosoro Raima Sorma tangkhlai te tangkhlai te horwi ses boroni bunu bikolpo tongjaknai kwrwi. 30 bosor khlaikha. Boni pore tamo wngkha Congress to khlaikha, khlaikha. Tiprasano komol roni hwnwi komol romaliya. Erpore pahari Bangali bai bai biya korle khoti nai. Aro chini bororok buchiya, kubui chasano Congress thangliya, kwchak phai khele kisa de chini Tiprasa. Aphuru boni sijak, Tiprasa rok kisa bo de chini tongthai jaga de wngna mathai de wngjano hwnwi asa laiwi kong CPM no vote rwi roi rohorkha. Ekonish babe borok ekok babe tlang thangkha. Chini 1967 jono chini Tripura bo Jati Jubo Samiti achaimani, chini Tiprasa rokno mwthangna nangnai hwnwi songothon bachamani bisingo aphuru TUJS ni khorokbrwi MLA thangwi recognize wngkha. Jai hok, ang aswk kok lok rwliya, aswkno bukhuk sok. Bachadi, rakdi, 1980 sonno chini bwrwi rok achuk tongliya, chwla rok hajar hajar Shanti Committee hwnwi miya khoroksa borok saka, Shanti Committee hwnwi ring tilangwi line rwi guli bo rwi butharwi chakliya sara Tripura ni jail. O jorao chini bwrwi rok tamo khlaikha, yokliya baidho wngwi chini bwrwi rok kok chaplai chwla rok bolong kharjak, jelo chojak, jaga kwrwikha, chwla rok ma kharliya. Nini CRP, BSF, Shanti Committee tobo tobwi roknwi jotoni jelo aphani buma rok tongya. Chwng jekhane chwlarok si kwrwikha, line kok butharjakha, jail chakliya, borok bophuru yok de phaino phailiya. Chwng jekha phano kwthwi kwthwi phaidi. Hanok sorok, bibi sorok, buma sorok, chwng achuk tongliya. Chwng bwrwi hi thwiya ringya. Ani bwsa chikon sano, ani buma bir chwngno, bupha birjwk bura no bo sabo pusinai, jekhe bo chwng kwtwi phaidi chwng tongliya, thangwi Dharmagad achuk lai sinai, thwikhe thwikhe oro thwilang sitan hinwi. Killa CRP camp thang singba kasalaikha bukhuksa 250 jona twi. Aphuru saboni tritoro tabobo kwthang tongkho kisi Horinath, boni buhi Kriparan Debbarma. Chwng 250 jona twi CRP camp o kasaimani. Aborok kasai tangbo hwnkha borok. Norok hathai ta kasa phaidi, norok camp o ta phaidi. Oro chwla mangmani camp kwplwng. Norok ta thani norokno yak korojwk khe Santharam commandant yak korojwk khe ano sao. Madam, oro ta phaidi. Oro chwla mangmani chwng norokno narwk manya. Ek kothai chwng sakha. Kichu norok khali norok guli rokhe guli roi buthardi, chwng khaklai guli yachaknai. Chwng oro ha saka o Tripura o chini odhikar kuno mungsa se kwrwi. Chini Sixth Schedule dabini bagwi si Roman script bai Kokborok sani bagwi se chini odhikar na bagwi se jodi omo hai khe danga khlai police dress naroi kokroi jodi nwng nok lokho lokho sompoti aswkni dongso khlai thango borok bwswk thwikha. Tabuk porjonto chini buma buphani mokolni muktwi rangya, 80 sonni jone dangri je butharjakni buma bupha sorok. Tak bo rangya, kebo ta bokti bono. Hwnkhe chwng oro kwthang tongwi tang bongnai, chini bwsai bwsa kwrwi ar chikon chikon rokno sabo pusinai. Buthar khe chwngno bo guli rwi buthar di sayap. Chwng thang 250 jona bachai chwng. Siya, tabo hai satung tongo. Bohok mai kwrwi, satung salo tongo, horo watwi bao satung tongo, salo horo watwi bai. Bwsagoni chini joto ri si thang, bwsagno rani khlaiwi, chwng thang hajar hajar bwrwi thang achuk lai kha. Bukhuk song, chwng bwrwi rok, 80 sonde junder dangkai jori chwng or hai khe bwrwi rok swmai tangwi, thangwi ek mas 5 din jori tongya hwnkhlai. Oro hai khe achogwi bubagra bacha phaiwi bubagra twi dulor hai khe kok salini chwng jora bai ang khamung. Ang tini sani muchungo kebono kaisa hingsa dola doli tanglai bai jadi hwnwi. Sudu chwngno mansoknai bubagrani Tiprasani bagwi je oro bai bacha phaimani Greater Tipraland hwnwi bono kaisa chini wansok di hwnwi tini tego sani muchungo. Kebo oro grow vision khelaini ta phari. Kebo oro tongwi BJP thang muchungnai hai khaina hai khaina ang pot mai hangkhe ang oro tongya. Ang oro hai khe mai hangkhe ang tongya. Kebo ta hwno jon muchung laka tabo phano okhori thangmani jekuno dole thang thangmani hi ang hwno. Kiriya chwng sikri mano kiriya, bubagra bo kiriya. Bubagra is bubagra, Maharaja is Maharaja bo. Bo sara Tripura, kendro sorkarni rang puisa don tobuya phano bo ta bubagra chwngno Tripura hano kaham khlai prosason khlai chalok thangmani bono aswk sompoti tongni paima kwrwi. Tamo chwng buchi, tak BJP song bubagra hwnya, salsa borok chathang wase phano khithaba ma soknai. Bubagra, bubagra, raja, raja. Hani bang bukhuk song, 80 son mokabela khai phaikha. Je hare eker por ek sangbadano proshno khaikha aphuru no, ang kisa kok ma sasinai. Soyod Muzaffar Hossain barni Rajyopal phaikha. Parai teo ano tlang thangkha. Ar GB da Shashi Prakash DM ano nokni tlang thanglaikha. Tamo swng Soyod Muzaffar Hossain barni. Ang siwo Hindi maya, ang buchiya, ang samaya, hai phano ani kaisa bisas. Jodi ang hani wngwi, borokni wngwi, dophani ang jodi samung tangma tongkhlai, ang Kokborok bai sainai, Kokborok bo nanglai khe bo onubad khlainai translation khainai borok tlang lanthung. Aswk kwrak ang Kokborokni mang bachajak. Ang kok saikha Kokborok bai, Soyod Muzaffar bo se translation khlainai borok mano hak khana bole. Sao, tamo mano swng. Oro Tripura hao khorok bwswk officer kotor tong, khorok bwswk doctor tong, khorok bwswk police officer tong, khorok bwswk education ni officer tong. Eker por ek bano swng thangkha, ang kha, "Saheb, kebo kwrwi oro ang hisab no romaya." Haini bangwino tini chwng Tripura hani borok rok sosto toposil chwng dabi ma khaio. Haini sawi bo kok thaisa bono aphuru uttor langmaliya. Chwng kichu naya. Boni bangwino officer kwrwi, hai kwrwi, hai kwrwi, mungsa bo se kwrwi kha. Sob bilupto chwngno sujug siroliya, haini bangni Sixth Schedule dabi ma khaio. Hai rok khe phaikha, Ingreji Hindi maya, abo ani Kokborok se kotor. Hai khe phai bukhuk song, ta wanalai ta do bura jotono si to, nok bwrwi nok bwrwi, English medium bo se porinai tabok, kuno osubida wngliya. Chini phoro kintu osubida wngkha, hai phano chwng Chini sudu bwkha rakma bai, bwkha torma bai chwng khlai phai andolon. Ang aphuru bo andolon hwnya ang. Hani niti, jatini niti, dophani niti hini aphuru bo ang khai phaio. Thik tak bo haino ang 14 bosor achogwi ma tongkha. 14 bosor achok tongmani bisingo haino ang bubagra phai sokphai phika hani nokphang ang okharwi phai phio. Tongmaya. Bwkha tongmaya. O boyos phano tongmaya. Ang oro phai norok thani je norok na ani takhuk bukhuk sono. Norok je mwkhang nuk phaikha. Ani bwswk bo kha bachao, kha thangwi bachao, ang boyosno boyos maya. Norokni mwkhang nukma bai ang asa khlaiwi bubagra je wansukmani Greater Tipraland chini dophani phiyokni phaimani phiyokjaknai, kwbwi kwbwi phiyokjaknai, phiyokjaknai, phiyokjaknai. Kebo ta khatwi di. Japhano bui sai tongthok birodhi dol sanai no borok chiri khogwi. Haphano kebo khunju ta kabai jadi. Bwkhao raga nangnai, bwkha tora nangnai. Asi jono poriskar nuk phaikha chwng bwrwirok bachawi. Indira Gandhi mari horkha. Sigo borok. Siphano bo Indira Gandhi raharkha direct bukhuk malai salainai kok hwnwi thangkha chwng. Media song tak bwskango tongo, khub khatungmani borok kaham kaham prochar khai tongo. Kintu aphuruni media rok, jon ang Delhi o thangnai teini dino, media song Buddha Deb Barma, President TUJS ni Abhaynogoro, ang saichung aswk press meet khaio, borok 10 jon tongo sangbadik rok. Khoroksa chini pahari sa tongo, Sruta Ranjan Khisa hwnwi chakma masa tongjak, tabuk tongjak ho. Bo masani chini borokni media kebo kwrwi. Bo swngo, Doinik Songbad, nini boyos bwswk, nini bwsai tongma khai, nwng boro achai, nwng bwswk pore kha, mane 10 jona 10 ta kok. Khwnai tongkha, ang kok thaisa phano uttor kha. Media bai sangbadik song, ang kaisa onurudh. Nirok 10 jona, 10 jona, 10 ta, 1 second bai se naro proshno khlai hwnkhlai. Ang o nirok 10 jona ni question proshno no ang kok thaisa 1 second bai jawab rwnai. Nirok je swngmani bono nirok o, ohai kano reply rokha na uttor rokha nirok wansuk nadi hwnwi. Tabuk jora tong, agi je Bangla media tongnai rok tak thwi thangbai kha baksa, borok kok samaliya. Bibhinno dabi twi bahai khe thangnai hai khe ang kaisa phano aphuru sakhlai liya. Ang jokhon Delhi o Indira Gandhi ro thangnai, bo pore nirok collection khai di nirok manai. Ang kuno demand ni bai tam thang no saya. Hai khe khlaiwi takhuk song thangkha, malaikha, phailaikha, onek bo dukhu prokash khlaikha. Kubui kubui no bo tini samung khaiya wngya. Kaham khlaikha, jiboni mote o jara thwinaini poribaro chakri kaisa rwdi hwnwi bo rwkha. Jara sornathi relief camp maya bono bo rwkha. Mane je chwng 11 ta dabi twlang thangmani motamuti bugo si bo samung khlaikha ni ang khaiya hwmaliya. Indira Gandhi bo khlai langkha chini bangwi. Sixth Schedule bai hwnna aphuru bo rwnai gosi rwkha. Saptom, ponchom, tosil aphuru Sixth Schedule ya. 3 bosor orono ADC o wng bagwi 3 bosorni pore aphuru ani bwsai tongo. ADC member 3 bosor pore swbaiwi khibiwi haino Sixth Schedule gosona khlai Sixth Schedule nirbachonni bagwi ani bwsai boro 5 bosor Sixth Schedule ni member wng thangkha. Dukho nango. Dukho nango hani bangwi, dophani bangwi. Ani bwsarok borok tamo saba, ama, baba nirok hani bangwi, dophani bangwi, jatini bangwi nirok samung khai thango. ADC o no chakri manglai chakri khainai, central o general o ang Tripura hani general o khaiya hwnwi. Ani chwla okra tabo oro engineer, nirokni ashirbad bai loge loge no offer sok phaijak rajya sorkarni, bo yakari khibri ang rajya sorkar thangya ma. Ang ADC o khainai, bo ADC o tabuk khai tongo. Takhukrok, ani bwsa chwla kusu, Jamatia hodani gothon tontro swiwi, resolution swiwi, porichalona khai thango. Bo hwno ama, ang hodani, Jamatia hodani ang kakmaya. Ang Jamatia hoda bai nang kwrwng thangnai. Babani bumung ang narwkna nangnai, ang tongnai hwnwi bo tabuk bo hodao bo hin tongo. Takhuk song. Dukho nango. Ang last kok sani naio, kebo ta khathwi di, tebo dukho ta nang di. Cherjaya hwnwi kebo ta wansukjak di, sabole chernai, sabole cherjaknai. Sabole oro phaidi, meeting o phaidi, misil phaidi, sabole ringnai, sabole ringjaknai. Sak sak se ringjago nangnai. Sak sak se ringjak di. Sak sak se ringjak di. Ang khe oro phaini ridi ringjak. Hai phano ani dorkar tongo, ani proyojon tongo. Bahai Tiprasani wngwi, hani wngwi, bobisot chwrai busuk bwsaini wngwi ang tongna nangnai. Ang khoroksa thongkhlai ang mone khlaio, hajar hajar lakh lakh borok tongo oro hwnwi. Hagi jotono wansuk thangbai jadi. Ang last, omo nang ani bubagrano ang khulumwi onurodh khaio. Je ano bo oro nuo kok sani sujuk rojama bai, ani takhuk bokhorok bai, malayani sujuk rojama bai, ang belai belai ano ani achaima satta ang bubagrano khulumo. Ang kaisa no bubagrano sani muchu, bubagra, omon ang oro moncho kasai kok samani omo last ni ang khakao. Ang omoni ses, ang aswk tongnai, tongsinai. Joto kha thamsa khe tongbai jadi, ta kha thwilai di. Bubagra chairperson khlai rokha, 2 bosor boni kok bai ang tongjakha. Bubagra ang pot naiya, ano pot ta rwdi. Ang nini ORS khoroksa, sengkrakjak chubanai hwnwi ang nini logoni tongnai. Ang omo hai mathe moidano ano ta twi sidi. Kebo ham chajaknai tongo, kebo chajakya tongo. Ang keni bwkhano kosto rwnaiya. Birchik borok bomani bomano ang kebono horogwi sarogwi bwkha kosto rwni naiya ang. Ang je jagao tongna thung, takhuk bukhukrok, ang norokno logi rwi tongnai. Ano nukya hwnwi, phaiya hwnwi ta hwnbai jadi. Phaiwi oro ma bono mangni himo ta hwnbai jadi. Ang aswkni kok nirok swmai tang thang nirok haoso. Tini bubagra chini thani kok kwbangma kwcharnai. Tabo kwcharwi tongo. Boni bwkhani je chubai maya. Boni bwkhani, bubagrani bwkhani chubai maya. Boni bwkhani kok sajaknai borok maya. Boni yagra debra twi bwkha bai samung tangnai borok loge maya. Boni bwkha hwlwima. Boni ruk kwrwi. Ekmatro ruk. Boni borok hwnwi bwkhani borok maya kho. Nango boni borok khoroksa. Je borok boni thani khiklai je tongmanai, bubagra, nini ja ichha, nwng charwi bai charwi di, karwi bai karwi, jepha nwng khai di hwnwi bwkha berai rok manai maya kho, bo haini bo bwkha hwlwijak, bo bwkha dukho nangjak. Tamo bani miya sao, phona, nwng mai ang kok kongmani salaijaknai tongo, salainai. Ang hwnkha bubagra, tongo nini gana o. Ang salainai, ang kichu ya, je nwng samani, je nwng khna rwmani, je samung dage mani, bono ang bwkha bai yachak nangnai ang sao, tamo sao bubagrano. Je bo ano bermani aro nang tongnai, bo aro berai rw dingkha aro nang tongnai. Ni bukhuk sok. Ta khathi beri, group vision ta khlai lai jadi, chair no ta swi lai jadi. Sudo thangwi, bobisot ni bangwi je bubagra khaitwi, bubagra je khaitwi, je achoroi te bono kaisani chwng nahor lai tongnai. Jephuru bo aro haindi, aro phaidi, jeba khlai nai, hai khlai nai ka. Arno jotono kuthui ni thang nung jalang thung. Hin kobogwi no, hai hai. Ang jotono no ani bwkhani hamjakmung paiphlai yapharwi. Jotono je jaga tongo, norok jotono kaham khlai orni paimani pore twlwk twlwk thangwi nogo. Nukhungni bangwi wansok di, nukhung khaitwtwi no chini or dopha bo kaisa Tripura ha bo chini nukhung hwnwi wansok nabai jadi heng kobok jao. Tamo khe omoni se se chini andolon. Kwbangmani chini tongo somoi, chini bwskang 24 Lok Sabha tongo chini, village council tini nirbachon tongo. Ses ya, jate village committee je nirbachon wngphuru kaisa bani chini maya khlai joton Tipra Motha sini no achogwi dokhol khaimalang thani swmai tang thangbai jadi. Ar 24 Lok Sabha nirbachon bo jotini ni borok oro khoroksa khoroksa kwnwi MP tongmano chwng Kendra Sarkar Delhi Parliament no fight khlainai chwng rohorani wngnai hwnwi joto swmai tang thangbai jani kobo. Tei ani bubagra jora phainai ani joto tongbainai chini Tipra Mothani chini TWN je bwrwi oro bwkha rwui oro phai hamjagwi khulumui tongphainai rok khnam thai tongnai rok bono hai hai ang khulum phijago. Hai no swmai tang thangbai je kobogoi ni ang khulumo ano kok kisi samano pare. Chaya tongkhlai joto nakar bai jadi hambai joto no khulumbai jago. Tipra Motha ayuk lok thung. Chini Tiprasa daiti daiti ni chini odhikar mai bachalang thung. Bubagra chuno twi dului sak kaham khlaiwi ayuk kologwi tongjalang thung hi hwno tei chini Mata Maharani Bibu Devi bobo sak kaham khlaiwi tongjalang thung hwnwi ang bono bo oro je jaga tongthang bono khulumjagwi jotono no hambai khulumbai jakha.